fai qua? Poi tua maglietta qui. Senti qua. Dove vai? Dove vai?